Namo ambo Tina Martina Solehah. Biaso dipanggia dek etek-etek di siko ko dengan panggilan Tek Tina. Ambo punyo anak duo, jantan kaduonyo, dan laki ambo tu serabutan karajonyo. Jadi, ambo caliak di internet kini kan, memang, a namo tu yo, biasonyo kato anjay tu lah jadi kebiasaan di keluarga kami untuk mamakai kato-kato anjay tu taruih tu, taruih, acok-acok taruih tu. Jadi, kayak kini ko terjadi isu-isu zaman ko agak sedikit apo dek kami nyo. Masalah anu anjay ko, karano di keluarga kami tu, kato anjay ko lah jadi kato yang biaso. Namo awak Al-Hafiz Wali, biaso dipanggia dek amak Wali. Iyo emang sih, pas di kehidupan kami ko, kato-kato anjay tu merupakan kato-kato yang biaso kami ucapkan. Hei, main batu ko lah. Jadi, yang dak kanai, usap sakali lah. Den lu. Ha, kanai den. Ha, kanai yang lagi. Ha, lah, samo sado lah kan. Kanai sado. Ha, lah, liak. Kanai salayang. Kanai salayang ah. Kanai yang lah. Ha, usap, Bang. Usap, Bang. Ada? Ciek. Ah. Deh. Angek aia dak? Minum mako den lah. Kariang, kariang. Lah, ayo. Lah, minum mako den lah. Lah, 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 amak den duduak BS ni. Deh, lamak den. Deh. Lah, lah. Tunggu lu, Kak. Lu takuik. Ha. Lu takuik. Takuik nang, ya. Wah. Nang, cepok ni, wah. Nang. Ada, Ang? Iya. Lah. Wah, ni. Apo? Apo, apo, apo? Lu kari kancangan ni. Apo, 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 apo? Apo, apo? Eh, ang bagik tu badan ang, eh. Kira apo hari ni, ang? Hah? Lah, lah, lah. Hah? Aia tu es di rang, es, es. Lek kan aia baraso, Bang. Baraso. Lah masak. Kurang garam sikit. Hei, lah masak gulai jariang amak samo pucuak ubi. Di ko lamak makanan anak amak ko. Nah, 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 nah. Masuk lu, masuk lu. Ang, masuk ko. Woi, woi. Tangan, tangan ang, wah, kan bisa tangan ang masuk kandang, wah. Ah, duduak lu. Amak den tadi buek es. Weh. Es warna hijau, bagai timun. Weh, lamak neh. Agak angek-angek, oh, lamak neh itu nyo. Yo. Mak. Yo. Mintak es, Mak, awak bawa kawan mari, Mak. Masih ado nan tibo, tamu malu lah caliak situ urang. Eh, bawa urang. Kawan si Wali di ko lah. Eh, awi. Awi. Aia nan katuju dek si Wali nah. Ah, yo. Eh, es amak ko lamak rasonyo ko. Cubolah saketek lu ko, ha. Nah, ko es amak. Ko untuak Wali, ko untuak kawan Wali lah. Ko lamak rasonyo ko. Ciek, duo. Ciek, duo. Lah kok duo, Mak? Kan duo ciek, duo. Kami batigo, Mak. Eh. Anjay, kenek bana ko, kawan Wali sorang yo. Nak nampak dek Mak tadi tabik lo dek nan gadang bana ko sorang, anjay. Nan gadang sorang, nan kenek sorang, eh. Astagfirullah, amak, amak ambiak lah lecet tadi. Iya, lecet. Hah? Dek. Ah. Ambiak ko urang tak den dulu, ambiak. Ambiak yo. Ambiak dulu. Anjay. Tu ado lo sakali si Wali ko. Eh, lamak se nyo mangaluan piti 1,5 juta untuak bali kamera. Ya, awak dak malarang itu sih, cuman kan awak butuh piti ko lo untuak hal yang lain gitu ah. Wali harus bapikia. Ande, ande, ari angek alah. Eh, biaso rami nak urang duduak siko mah. Oh, duo urang duduak lah. Ha. Eh, Bang. Kama ko? Eh, paniang. Eh, paniang, alah, alah. Corona, corona, paniangnyo. Aduh, belok tadi, ya. Kama belok? Dari ma dio? Ado dari rumah dah. Tu kama nyandang kamera ko? Eh, senang ka jua. Eh, baa kok jua? Piti, anak tu. Di, andi, ko kamera, kamera langka. Ko ni kabai mahe tu, nak. Kosong. Iya. Ko mahe kamera, nak? Bawa pi wak bali sapo tu mah? Bali tu. 12 juta. 12, mahe 12 juta mah. Iyo mahe. Tapi dek sak piti ya, wak jua juta matung tu lah. Sak piti, bara aja? Juta matung. Anjay. Kamera mah dek ko. Iyo, sasak piti lah. Juta matung jua di, yo, anjay, murah bana tu mah. Baleh. Ah, tunggu lu. Den cari piti tu lu. Den ambiak. Juta matung nak. Ayo. Ah, tunggu dulu deh. Di, kameranyo murah bana, sanak. Nyo bali 10 juta, dijua ka awak sajuta muatu. Karano nyo tasasak piti. Eh, ibo ati den jua kamera. Tabik palua ka sawah mancari piti tok tadi ni bajua. Ibo ati den. Ngaro. Di, kan ado jua, nak? Baik. Wah, piti ah. Ah, caliak, kan langkok dulu. Langkok, so. Halo. Kamera, ko charger, ko ponyo nak mic. Ah, dulu mic mah. Ayo. Ah, di. Setengah tu nak. Wah. Deal. Deal. Pandai. Nah, moi. Aman jua ndak, wah. Moto kamera. Yo murah ne kamera sajuta moto jo. Kamera 10 juta dijua sajuta moto. Sasak piti, panduan banyak. Yalah, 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 yalah. Pulang den kecek ka mak den ciek lah. Apa itu? Hah? Eh, kamera baru. Kamera baru, Mak. Den bali kamera baru. Kalawan banyak bana tibo. Mak. Yo. Den bali kamera baru. Kawan den manjua kamera. Ko rago 10 juta, Pak. 10 juta bali kamera? Indak, tunggu lu. Ah. Tunggu dulu. Nyo dek tasasak piti. Ah. Nyo jua 1,5 juta. Anjay, murah bana tu, pe, kamera tu. 10 juta, wak bali. Jadi, 1,5 juta. Untung wak lapan satangah. Anjay. Jadi, ado, Mak. Eh, iyo, rancak, Mak. Iyo, Mak. Deh, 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 deh. Ko live ka, Mak, ini, ha? Iyo, iyolah tu, beko, live ka, kok. Mak, Mak. 1,5 juta balinyo, tapi nyo bali dulu 10 juta. Onde, onde, anak amak santiang. Anjay, keren lo lah, ya Allah. Iyo. Eh, samo foto-foto di foto lah. Bisa, Mak, ni. Eh, jadi, Mak, di situ, Mak. Aduh. Kok ono, Mak? Awak utang kini banyak, nak. Piti 1,5 juta, buang-buang tak ka teko. Abu no iko babali. Tapi untuak buek ambiak video, Astagfirullah, rancak ang bali. Jariang kini murah, lado ang bali. Lai baguno tu isi paruik. Aku abu no ang bali ko. Anjay, ah, kan anjay, cang tu. Ah. Piti paralu pado banyak, paralu piti tu. Tadi sanang mak den bali ko. Tu kini anjay cek mak. Anjay. Ado sakali lai waktu tu, duo kesalahan dibuek di si Wali ko. Yang partamo, maabin sabun amak, antah tu adeknyo dah, tah. Yang kaduo, ndak dibaconyo, nyo dapek hadiah, ceknyo. Kiro deh. Ah, ari tu, urang dari PT Sabun Toba Indonesia magiah tahu kalau kami dapek hadiah oto RM4. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Dengan Bapak Pisoli? Ah, iya, Pak. Oke. Ada apa, Pak? Maksud ambo ko, Pak. Ah, apa, Pak? Kami dari PT Sabun Tombak Indonesia. Ah, yo, itu sabun acok yang awak pakai, Pak. Untuk apa? Gitulah. Ah, itu sabun kami terbaik, Pak. Iya, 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 iya. Ini karena Bapak acok pakai. Ah. Dapat Bapak, oh, dapat hadiah deh, Pak. Ni PT kami ko. Hadiah, Pak? Itu oto. Eh, pagara sih, Pak, dapek oto. Eh, serius, Pak? Foto, Bang. Cubo, cubo, Pak. Al-Hafiz Wali, Nagari Tabik, Kecamatan Pariangan, Tanah Datar, satu buah mobil RM4. Oi, ah. Bantu. Deh, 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 deh. Serius, Pak? Iyo. Deh, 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 deh. Itu bilo udah bisa diambiak, Pak? Bisa diambiak, Pak, tanggal 22 September, insya Allah. 22 September? Buliah bawa keluarga, Pak? Eh, pastilah. Buliah, Pak. Kok adiak awak, Pak? Wah. Terima kasih, Pak. Wah, iyo, Pak. Tahu, Mak, anu, Pak. Tanggal 22, bagi tahu, Mak. Eh, Mak, sadih naiak karuah. Mak, Mak. Aduh. Ni napek hadiah oto. Wih, kok hadiah ang tu kan lu dari Andi, anak ni, ibu anak ni, ni panik. Jadi baba. Hah? Itu pun ada. Eh, iya, kita lalu, sini apa lalu rekam ni? Eh, entah. Mak, tadi urang apo? Dari PT Sabun Tombak Indonesia. Ah, tu banyak. Mangecek kalau dapek oto R4. Anjay, serius tu? Iyo, ha, namo Iswali, Nagari Tabek, Kecamatan Padang. Onde, iyo lah. Mendapatkan sebuah mobil R4. Sampai tanggal, di bilo je punyo ko? Tanggal 22 September. Onde, onde, tanggal 22 moto, ah. Moto, ayo deh. Tapi tunggu dulu. Iko sabun tombak. Sabun tombak, Mak. Astagfirullah, jadi ang salamo ko abih sabun tombak, Mak. Karajo, manyabun, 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 manyabun. Iyo, enak tu, eh. Tapi sabunnyo tapi dah. Tu samanjak kalua apo ko yo agak cameh yo, ambo sabagai urang tuo kan, apo lai ambo sabagai pangguna kato-kato anjay jan kaluarga ambo, yo agak sadikit cameh, beko tatangkok-tangkok dek polisi kan, mangkonyo di kaluarga ambo, ambo terapkan kini ndak ado pakai kato anjay lai, diganti jo kalamaik. Iyo, sajak ado pangaduan tantang kato-kato anjay ko, kami marubah kebiasaan kami, marubah kato-kato anjay ko manjadi kato-kato kalamai. Kalamai ko adalah makanan khas di Sumatera Barat, sanak. Kan, Mak, buatan Mak kan, segar kan? Segar, sajuak di dalam badan ni, sajuak nak. Iyo, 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 Mak, weh, Mak. Nampak kan? Mak, kami pai main kalua lu. Ayolah, pai main lah lu. Jadi, pai lu, di. Eh, nak makan awak lu. Kalamai, Mak. Ha, tu. Lah kalua, ka pai kalua, urang lai Mak suruah makan. Nasi Mak tu tadi tu, Mak. Yo, makan nak, bisa lah makan ni, bisa makan. Mak, pai lu. Yo, lelo. Ah, yo, Mak tu, awak lah ka pai, baru nyo basuah makan. Kan kalamai bana Mak tu. Sudah mandi? Dih. Onde ko kamera nan babali 1,5 juta tadi. Kamera lah babali 1,5 juta. Ndak ka dipakainyo lah babali. Ka dipakai wak lah berang tadi. Anak yo kadang parangainyo parangai, deh, Allah. Ndak buliah, ndak buliah. Anak kadang parangainyo parangai kalamai lo dipakainyo. Piti paralu-paralu dek wak kini. Anak kalamai tu. Bialah. Baiklah, ka puan ni silah rancak pas pai foto-foto. Li, Mak pai foto-foto ko rancak pas tali. Hah? Amak mode tu gayanyo kan, sudah awak diberangannyo untuak bali kamera tu, dipakai jo untuak bafoto-foto. Hah, mode tu lah amak ambo tu. Ah, is, taniang, diang lalok. Nasa gaek ko balalok jo lai. Ah, ini takantuak. Nah. Ha? Kan kini tanggal 22 lah, Mak. Iyo. September, Mak. Iyo, kan japuik oto kini tu. Ko Mak laloknyo lu, Mak. Ko baju ko payuak lai. Iyo, Mak. Tapi nak, Mak. Ha. Kan ado caliak sabanta, Mak. Ha. Kiro tahunnyo tahun 2019, Mak. Astagfirullahalazim, ndak buliah nyebut. Kalamai dek ang yo. Jadi, paham yo, kini dek dia foto tu. Tamus, Mak, tahun 2019 lah, satahun. Kita lah. Anak kalamai. Ah, oto, oto je. Kalamai. Deh, nyo baleh sanak. Waktu tu awak lupo mancaliak tahunnyo, awak sangko kok tahun 2020 tahun kini. Kiro tahun 2019. Kadang yo kalamai tu. Tu batu. Ciek, duo, ciek, duo. Apo duo nyo tu? Kami batigo, Mak. Eh. Weh, paja. Weh, anjay. Gini dulu lah paja aku tadi dulu. Paja dulu lah. Anjay. Dulu, anjay. Lalu apa tiga, anjay? Ya, anjay. Baru den perhatian santai rumah. Apa tu? Kiro tahun tu tahun 2019, Mak. Ya Allah. Iyolah, ah. Kan lama, eh. Ya, tapi kan, ada yang apa? Sorry, sorry, sorry. Lah, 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 tulangnya salah dulu. Ah. Ya, satu, dua, tiga. Oh. Satu, dua, tiga. Oh. Ah. Ya, geser, geser. Yo, yo, yo. Soalnya cak di sudut sekolah tu, sudut biru bajo tu, sudut ko dapek stek. Oh, itu tu. Jadi, ya. Yang tak kampung dia. Abang, dia, bah. Duit tak percaya deh, siko. Kan nampak baru. Kan cek kamera di siko, bah. Gitu. Yo. Namo dia kan Anjay. Ah. Kini baganti jadi Kalamai.